Dan satu doa yang Nabi ajarkan yang ada kaitan juga dengan kematian, iaitu doa apa? Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa a'udzubika min azabil qabr wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Cari doa tu. Itu doa daripada hadis yang sahih. Nabi ajarkan. Nabi sebut khusus sebelum kamu beri salam, selepas habis tahiyat akhir, innaka hamidum majid, sebelum bagi salam, baca doa ini dulu. Doa yang memohon perlindungan terhadap 4 perkara. Dan 4 perkara ini, siapa yang selamat, maka sudah tentu hidupnya selamat dunia dan akhirat. Kita mohon perlindungan daripada azab api neraka. Yang kedua, azab kubur. Yang ketiga, kita mohon perlindungan daripada fitnah hidup dan fitnah mati. Wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Sebab apa? Kalau siapa yang rasakan ujian hidup sekarang berat, ujian mati jauh lebih berat. Ujian terhadap keimanan saat mati jauh lebih berat. Sebab itu doa sebelum bagi salam itu memang ada kaitan doa untuk menghadapi kematian. Dan daripada riwayat yang sahih, Sayyidatina Aisyah menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila hampir dengan sakaratul maut, Nabi minta dengan Sayyidatina Aisyah semangkuk air. Lalu Nabi membacakan doa, Allahumma a'inni ala ghamaratil maut au sakaratil maut. Boleh dua-dua. Maksudnya ialah, ya Allah, bantulah aku dalam menghadapi sakitnya kematian ataupun menghadapi sakaratul maut. Itu doa Nabi. Dan ibunda kita Sayyidatina Aisyah berkata, setelah aku melihat sakaratul maut ataupun sakarat sakitnya kematian Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku tidak pernah lagi cemburu terhadap mana-mana kematian yang mudah, kematian yang indah kepada mana-mana manusia. Saya disebut di dalam kitab ini. Kitab ini saya sudah pisah-pisahkan mengikut bab. Faham enggak apa yang ibunda kita sebut? Kan kita kadang-kadang kan, ya Allah mudahnya dia itu mati cemburunya. Ya Allah indahnya orang itu mati dalam sujud cemburunya. Ya Allah orang itu sedang baca Quran lalu meninggal cemburunya. Mudahnya dia mati cemburunya. Ibunda kita Aisyah yang mana Rasulullah wafat di pangkuannya, memangku Rasulullah di hadapan matanya. Bila melihat sakitnya sakarat yang dihadapi oleh Nabi, ibunda kita Aisyah menyebutkan, setelah aku melihat sakarat yang dihadapi oleh Rasulullah, aku tidak pernah lagi cemburu dengan kematian-kematian yang indah pada orang lain. Sebab walaupun kita lihat orang-orang yang mati semudah bagaimanapun, dia tetap menghadapi sakitnya sakaratul maut. Diceritakan dalam buku ini daripada riwayat-riwayat yang diyakini, pernah Allah mengizinkan di kalangan para walinya boleh berbicara dengan penghuni kubur. Lalu ditanya, penghuni kubur itu menjawab, sesungguhnya kesan sakit sakaratul maut yang 100 tahun yang dahulu, usia ia dalam kubur dah 100 tahun, masih lagi sangat kuat. Betapa kuatnya sakit sakaratul maut. Dah mati 100 tahun, masih lagi kuat rasa sakitnya. Jadi dengan kita memahami hakikat ini, supaya memahami ini, maka kita kena kuatlah untuk buat persiapan. Walaupun kita lemah, doa-doa itulah. Masya Allah. Dan sebagai penutup muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Masya Allah, antara perkara yang menarik dibincangkan dalam buku ini, jangan kita salah faham dengan kematian yang buruk yang kita nampak pada mata kita. Ia berlaku kepada sahabat Nabi yang bernama Abu Salamah. Kerana saat Abu Salamah meninggal, matanya macam terbelalak. Lalu ahli keluarga ni semua ketakutan, bimbang soalannya ada tanda-tanda kematian yang buruk. Lalu Rasulullah menegur. Dan Rasulullah mengingatkan, apa saja doamu untuk si mati dimakbulkan Allah. Maka tolong hati-hati bila kita melihat bagaimana pun teruk dan sebagainya, mungkin nampak teruk sakitnya seksa lama. Bahkan Imam Malik, Imam Syafi'i, Sayyidina Abu Bakar, semuanya mati dalam keadaan sakit yang tenat. Demam 15 hari, 20 hari. Dan ramai sahabat Nabi mati dalam keadaan
ujian yang bertimpa-timpa. Imam Syafi'i sepanjang hayatnya banyak sakit. Dan antara sakit berat Imam Syafi'i yang dikatakan antara asbab Imam Syafi'i kita meninggal dunia adalah sakit buasir yang menyebabkan darah selalu keluar daripada bawahnya. Sangat banyak sakit dan meninggal kerana sakit yang berat. Masya Allah, saya risau dah ni, sudah bangun-bangun. Okey, saya akan berhenti. Maksudnya di sini muslimin muslimat, yang paling utama jangan menilai-nilai kematian orang lain. Subhanallah, yang harus kita buat adalah memikirkan tentang kematian yang sendiri dan mengambil pengajaran dan ambil ibrah. Dan dalam kita memuji kematian yang baik pada pandangan mata kita, jangan berlebihan, kerana hanya Allah yang tahu hakikat si mati itu, dalam keadaan benar-benar baik ataupun sebaliknya. Tetapi yang paling utama adalah doa kita kepada kematian yang kita lihat baik, mudah, indah ataupun sebaliknya. Kerana Nabi sebut itu doa yang makbul kepada si mati. Subhanallah, alhamdulillah muslimat. Jadi sebelum tidur, amalan Nabi al-muq sajadah. Kemudian Nabi mengambil wuduk. Lepas tu tersentuh dengan suami, tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Jangan marah suami. Saya dah cakap jangan sentuh. Kena pergi ambil lagi wuduknya. Tidak ada masalah. Sebab bila tidur memang automatik terbatal pun wuduk tu. Bukannya kita sebut, oh tidur dalam wuduk. Tidak. Sebab tidur terus batal. Maksudnya dengan wuduk ini kita membersihkan semua anggota kita daripada dosa. Itu kan hadis Nabi. Berwuduk itu menggugurkan dosa-dosa. Dosa tangan, dosa muka semuanya. Lepas tu Nabi menyuruh membaca 3 zikir tu kan. Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 34 kali. Dan yang terakhir apa yang Nabi buat ialah Nabi merapatkan kedua tangan lalu membaca 3 kul. Qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Kemudian ditiup, disapukan ke seluruh tubuh. Ini riwayat daripada hadis yang sahih Sayyidatina Aisyah yang sentiasa memerhatikan perbuatan Nabi sebelum tidur. InsyaAllah orang yang buat persiapan untuk mati sementara ini, setiap malam Allah akan kurniakan persiapan sebelum mati yang sebenar, husnul khatimah. InsyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada semuanya. Macam berdebar, takut ustazah lebih kan. Saya mohon maaf banyak-banyak kepada pihak-pihak yang bertungku lumus pada malam ini. Minta maaf segala kekurangan. Mohon maaf jika ada tersalah bahasa, tersilap bicara dan sebagainya. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang datang. Boleh pusing ya. Yang datang dari okey. Sudah bangun? Duduk kan? Kejap. Sabar. Oh ini EJK. EJK-nya pun duduk kejap. Takut ustazah. Subhanallah. Terima kasih kepada semua yang hadir. Kita sama-sama mendoakan ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ada di kalangan kami ya Allah yang hidupnya dalam keadaan berat sangat ujian, maka ringankanlah ya Allah dengan memberikan kesabaran di dalam hatinya ya Allah, kekuatan redha ya Allah. Ya Allah, ada di kalangan kami ya Allah diuji dengan pasangan ya Allah, dengan akhlak buruk pasangan ya Allah, maka berikanlah hidayah dan petunjuk ya Allah, kerana kami ingin menikmati bahagianya hidup sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Ada di kalangan kami yang diuji daripada anak ya Allah, maka jadikanlah ya Allah Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurratu ayun waj'alna lil muttaqina imama. Jadikanlah anak-anak zuriat keturunan kami ya Allah penyejuk hati, penyejuk mata ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ada di kalangan kami yang sedang menunggu jodohnya ya Allah. Semua ingin hidup berpasangan ya Allah, maka temukanlah ya Allah jodohnya pada tahun ini ya Allah. Allahu Akbar. Amin ya rabbal alamin. Dengan pasangan yang saleh, pasangan yang baik ya Allah, yang beriman, memimpin ke syurga, melindungi daripada neraka. Ya Allah, ada di kalangan kami yang sedang menanti-nanti kelahiran zuriat ya Allah, maka ya Allah dengan sifat rahim dan rahman-Mu ya Allah, maka kurniakanlah zuriat dalam rahim wanita ini ya Allah. Ya Allah, kami sesungguhnya sangat takut dengan kematian, tetapi hawa nafsu telah membuatkan kami lupa untuk buat persiapan ya Allah. Maka kuatkanlah kami untuk istiqamah beramal dengan amalan-amalan yang telah ditunjukkan oleh Nabi kami ya Allah. Ya muqallibal qulub,
sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. Ya Allah yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami dalam ketaatan kepadamu. Tetapkanlah hati kami di atas agamamu ya Allah. Ya Allah, sebagaimana sabda Nabi-Mu, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah pada akhir hayatnya, maka dia pasti masuk syurga. Ya Allah, izinkanlah ya Allah, kurniakanlah ya Allah bagi kami semuanya ya Allah, untuk mengucapkan saat hidup sebanyak-banyaknya dan saat mati kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, sebagaimana Engkau menemukan kami pada saat ini, maka temukan dan kumpulkan kami kembali di syurga-Mu yang abadi ya Allah, syurga Firdaus-Mu tanpa dihisab, tanpa diazab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azabal qabri wa qina azabal mahsyar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Saya diminta untuk buat pengumuman. Okey, tidak boleh bergambar jemaah tidak dibenarkan bangun. Masya Allah ya, muslimat. Ustazah keluar dulu ke kereta sebelah kanan. Sana ya, sebelah kanan. Ke sini. Sana kanan ya, Masya Allah. Sabar-sabar, nanti saya akan berdiri sekejap di sini. Dan jangan bergerak. Masa tu boleh selfie kan. Okey, sabar. Sekarang takut mulut tengah. Okey. Muslimat sekalian, Masya Allah. Oh, dia ada tulis di bawah ni, rupanya pesanan daripada suamimu. Oh, Masya Allah. Ya, suamiku, Masya Allah. Okey, mungkin dia pun dipesan ya. Lepas itu, muslimin-muslimat sekalian, di belakang ada lebih kurang dalam 20 digit saja lagi buku Asam Garam Rumah Tangga Nabi ini. Ini yang warna biru ini. Dihimpunkan kisah-kisah Nabi, bagaimana Nabi menguruskan bila ada ujian dan konflik dalam rumah tangga. Dan kisah-kisah ini akan membuka mata kita bahawasanya apa yang berlaku dalam rumah tangga kita berlaku juga dalam rumah tangga Nabi. Dan bagaimana cara Nabi menguruskan. Jadi di belakang itu ada jualan. Kami berniat balik besok, tak ada bawa balik buku ya, buku agak berat. Dan Masya Allah, muslimat, ini yang last ni pengumuman. Untuk tidak mengecewakan permintaan ramai muslimat, sebenarnya telekung baik Ustazah Asma sudah habis di Tawau sebagainya. Tetapi kami menguruskan dan minta 2 orang staf datang dengan flight pagi tadi untuk bawa lebih kurang dalam 100-200 helai macam itulah ya. Harganya tidak mahal. Masya Allah. Kan nanti cakap Ustazah, ialah tidak mahal lah kesimpulannya. Tidak murah, tidak mahal. Subhanallah, mungkin boleh untuk buat persiapan hadapi Ramadan kan, dengan pakaian telekung yang baru ataupun untuk Syakban. Sekarang Rejab, Masya Allah. Jadi setiap jualan ini adalah satu bentuk sumbangan kalian kepada gerak kerja dakwah dan amal yang kami sedang usahakan. Sentiasa usahakan di bawah NGO Sahabat Amalkan. Jadi Masya Allah, siapa yang tidak bawa duit ke apa, tidak ada masalah, ambil saja dulu, bayar kemudian. Ustazah halal kah? Tadi kan suruh halal. Subhanallah. Apa ni maksudnya, ada mungkin tak bawa duit, nak transfer kemudian, semua tu tak ada masalah. InsyaAllah, mudah-mudahan kami balik besok semuanya dengan beg kosong. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Dek, tepi sikit kan. Terima kasih semua. Saya sayang semua kerana Allah, kerana Rasulullah. Sehingga kita bertemu lagi. Kalau ikutkan hati, saya memang mahu santuni semua. Tetapi kita akur. Maka setakat ini, wabillah taufiq wal hidayah. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Jadi